Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve ngaˬ kaꞈ shiˍ maˇ biˇ maˇ gaˬ mehˍ. Chi pa taw loˍ ve ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn chi na g'a tuˬ loˍ jaˇ law. Hpu shi awˬ lawn chi na g'a leh hk'a dehꞈ na maˇ cehˬ k'o kaꞈ, hpu shi htaꞈ pa taw loˍ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Hpu shi k'oˆ ve meh aˬ htoꞈ ma leh, hpu shi chi leh hpu shi ca hk'aˇ, yehˇ hk'aˇ leh k'o mehˆ k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve kaꞈ teˇ geh nyi gaˇ ve le. Hpu shi chi maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e le, maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve hk'e le, leh na laˇ k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ hpu k'oˆ piˇ cawˬ k'o shiˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hk'aw maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˇ a mehˍ hpu shi ngaˬ hk'aw maˇ cawˬ ve nyi. A nyi yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ma maˍ ve chi nawˬ ca cawˇ ca nawˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpu hk'aˬ maˇ cawˬ yaꞈ nyi a maˇ awˬ ve shiˍ a mehˍ maˇ heˆ laˇ. Venˇ paˍ yuˬ laˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ceh teˇ g'aˇ nawˬ hk'aˬ ma hpu shi cawˬ ve nawˬ hpu k'oˆ piˇ hk'aw nawˬ shiˍ maˇ laˇ teˇ hkui a. Hk'e ve mehˍ awˬ lawn chi, chi pa taw awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ coˇ caˇ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ pon awˬ k'aw lawˉ naꞈ leh, hpu shi chi nyi a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ yehˇ, yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ yehˇ leh k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ le le miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Chi pa taw hpu shi yehˇ laˬ ve miˬguiˬ laˍ zaˍ vaˍ ca nyi kaꞈ maˇ jaˇ ve oˇ htaˇ k'o pa daꞈ ve te leh le. Pa daꞈ k'o, yuˬ pfuhˇ k'ai haˍ jaˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh hpu shi awˬ hk'e awˬ hk'aˇ te tawˆ leh awˬ hpfuhˇ piˇ leh hk'e te tehˆ daꞈ ve. Leh hpu shi awˬ lawn shiˍ gaˇ k'o mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpu hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve. Chi kaꞈ nehˉ shiˍ gaˇ k'o awˬ lawn g'a cawˬ ve. Ngaˬ hui paˉ hpawˇ k'o awˬ hpfuhˇ chi ma cawˬ, oˇ paˉ k'o chi ma cawˬ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le. Bon uiˍ ve bon lawˬ ve k'o Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o 500 ka naˉ ehˉ hk'e ceh k'oˆ ve mehˍ teˇ ceuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ laˇ k'o 2000 ka naˉ ehˉ awˬ leuˉ k'oˆ a ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o hk'a ceh ceh k'oˆ ve maˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ awˬ lawn chi awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve. Awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve chi k'o luˬ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ leh maˇ heˆ k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te leh k'o kaꞈ hpu shi htaꞈ pa taw meh hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ la kaꞈ cawˬ ve. Yeˍsuˆ maˍ ve hkawˇ kaꞈ shehˆ hpu te k'o teˇ hpu chi hpu shi htaꞈ teˇ caˉ daꞈ ve mehˍ. Tawˇ pa haˉ yehˇ ve maˇ k'oˆ, maˍ ve awˬ lawn maˍ maˇ k'oˆ, chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw hpu shi chi htaꞈ ca nyi ve k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a cawˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ paw sha ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha ve ngaˬ hui htaꞈ haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ ve laˇ? Chi hk'e k'o meh, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve meh, chi meh G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ hui yonˍ hpawˇ awˬ k'o le Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ ve k'o yoˬ a. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ kuiˬ yaˇ k'o hpu shi chi ma cawˬ ve hk'aˬ ma kaꞈ cawˬ mawˬ ve, oˇ ve meh awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve laˇ? Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o kaꞈ k'oˆ kaꞈ haˍ jaˇ ve meh. Awˬ bon hk'awꞈ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ lawn k'o hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ hpfuhˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'a gaˇ leh cawˬ gaˇ ve taw teˇ ceuˬ le maˇ te cawˇ kaꞈ te g'a ve tawˆ la ve yaꞈ. Chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve meh. Chi hk'e k'o meh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve le. Chi hk'e k'o leh meh miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh yawˇ k'oˆ a laˇ ve leh k'oˆ maˇ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a henˇ yuˬ jaˇ cawˇ ve chi, chi teˇ maˬ lehˬ hpu shi awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yaꞈ shu ve ca g'aw nyi leh k'oˆ laˇ k'o nyi, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o awˬ lawn chi k'oˆ a ve chi 2000 pawˆ awˬ leuˉ k'oˆ a ve hpu teˇ maˬ ceh. Chi pa taw awˬ lawn chi uiˍ jaˇ ve taw g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aˬ teˇ lawn k'oˆ maˇ k'oˆ teˇ lawn awˬ lawn uiˍ ve. Nawˬ yehˬ k'a hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naꞈ uˉ te leh yaw daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ lawn yaw daꞈ maˇ k'o oˇ teˇ lawn a yeˇ uiˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ pa haˉ cawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw g'a k'oˆ a ve ca nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, oˇ nyi sheˍ teˇ yaꞈ shu k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ 500 500 chi chiˇ mvuh maˇ k'oˆ bon uiˍ k'oˆ ve hk'e ceh k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ chi hpu shi k'oˆ laˇ k'o k'oˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ tawˇ pa te ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ 10 maˬ ve teˇ maˬ mehˆ kaꞈ hpu shi yehˇ ve mehˍ. Leh aˬ htoꞈ ma kaꞈ hpu shi hpu shi nyi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ hpu shi pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi caˉ daꞈ jaˇ leh Liꞈ hpu awˬ peꞈ kaꞈ leh hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw hpu shi awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui g'a na g'a leh a k'awˉ teˇ maˬ g'a te g'a cawˇ ve lehˬ, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi k'ai ve hk'aw lo hpu shi k'oˆ laˇ ve chi hk'a dehꞈ ca nyi k'o hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha le teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ hpanˍ leh teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yawˇ ve hpehꞈ ve kaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o hpu shi chi te tawˆ la ve chi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve. Shehˆ maˇ k'oˆ haˉ pui awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nyi chaw yaˇ kaꞈ, chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ hpu shi kaꞈ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la leh yehˇ a ve hpehꞈ ve mehˍ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hkawˇ k'oˆ k'o hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Leh G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui yuˬ yehˇ leh te a ve ceh mehˍ. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o a shu teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ cawˬ htawˇ kaꞈ te g'a ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aw ceh te g'a ve k'o, awˬ shehˍ hpaˇ a shu le ca k'awꞈ g'aꞈ na laˇ k'o Liꞈ hpu k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ yoˬ. Hk'a dehꞈ na g'a mehˍ. Chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ na g'a leh yoˬ k'o, nawˬ G'uiˬsha taˇ ve paˉ maˇ cawˬ. Aˬ meh teˇ g'aˇ paˉ cawˬ ve mehˍ. Taˇ ve k'aˉ k'aˉ htaw taw ve chi na maˇ g'a ve Liꞈ hpu chi maˇ yonˍ ve tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le g'a na g'a ve chi teˇ ceuˬ le chi G'uiˬsha yawˇ hpanˍ leh yawˇ ve mawˇ yoˬ. Cawˬ kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ k'oˆ ve, nyi a sheˍ Liꞈ hpu awˬ peˍ k'awꞈ k'oˆ ve chaw haiˉ ca hehˉ maˇ heˆ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ piˇ ve haˍ ve g'awˇ ve hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te tcuh ve mehˍ. Leh G'uiˬsha kanˉ te tcuh ve k'o, G'uiˬsha bon yehˬ te ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te ve hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi ngaˬ hui kaꞈ caˉ daꞈ puiˉ mehˍ hk'a na mehˍ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, hk'aˬ hk'e te bon yehˬ ca te g'a, shu awˬ ceuˬ te chehˇ ve, shu miˬ hawˉ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e k'oˆ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve te k'oˆ k'o te ve k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, hpu shi mawˇ jehˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve Laˇ huˍ hkawˇ daꞈ jaˇ deˇ deˇ, ngaˬ ve teˇ, ngaˬ ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o nyi, hpu shi mawˇ jehˬ chi G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha ve mawˇ kaꞈ shawˍ hpehꞈ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu k'awꞈ ca hpeuꞈ nyi k'o, hpu shi chi hk'a dehꞈ maˇ te k'o, nyi ma taꞈ hk'aˇ shaˍ teꞈ maˇ te leh k'o, awˬ lawn cawˬ jaˇ ve, luˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ chaw kaˬ lo hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ. Hpu shi pa taw, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ nyi, nyi ma taꞈ hk'aˇ g'aˇ cawˬ tehˬ tehˬ ve maˇ cawˬ k'o, shaˍ teꞈ maˇ cawˬ k'o kaꞈ haˍ jaˇ tuˬ ve mehˍ. A shu teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai leh miˬguiˬ hk'aˇ suh k'ai k'o k'oˆ laˇ k'o, chi beuꞈ nyi ngaˬ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi beuꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ ceuˬ chaw k'o k'oˆ ve hpu shi chi awˬ G'uiˬsha hk'e kaꞈ shawˍ teh-oˬ ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma kanˇ paˆ hpu shi hk'oˆ cawˬ leh chi beuꞈ ca nyi a nyi, oˇ hk'e k'ai ve maˇ oˬ ve le. Leh chaw awˬ hpfuhˇ kaꞈ hpu awˬ hawˉ chehˇ ve kaꞈ shawˍ ve teˇ hkui maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw hpu aꞈ g'a tuˬ k'o, yaꞈ ve kaꞈ te g'a ve, hpu aꞈ g'a tuˬ k'o, chaw kaꞈ teˇ pehˍ g'a ve, hpu aꞈ g'a tuˬ k'o, hk'awˇ kaꞈ hk'awˇ g'a ve, hpu aꞈ g'a tuˬ k'o, awˬ to sho kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ meh sho kaꞈ maˇ k'oˆ, te haˆ ve tawˆ la ve nyi ma uiˍ jaˇ ve kaꞈ cawˬ la ve. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ hpu maˇ cawˬ k'o, nyi ma kaꞈ ceˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve kaꞈ cawˬ la ve. Laiˉ g'aˇ yaꞈ taw puiˉ jaˇ, ngaˬ hpu shi maˇ cawˬ leh teˇ k'oˆ ve. Leh hpu chi cawˬ ve k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyi ma uiˍ ve k'awꞈ cawˬ la puiˉ ve. Nyi ceh le shaˍ teꞈ maˇ te k'o, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Chi pa taw chi aꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui nyi ma taꞈ hk'aˇ shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve ca nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ ca yuˬ leh yehˇ leh maˇ k'oˆ, leh chi beuꞈ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ lehˬ pa daꞈ tuˬ ngaˬ cawˬ ve nawˬ maˇ cawˬ, nawˬ cawˬ ve ngaˬ heuˆ gaˇ, ngaˬ cawˬ nawˬ heuˆ gaˇ k'o, awˬ k'ai chi hpu awˬ hpfuhˇ hk'e te teh leh pa daꞈ leh yehˇ daꞈ ve hpehꞈ ve. Chi pa taw chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a gaˇ jaˇ leh, hpu chi beuꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui yehˇ ve chi teˇ ceuˬ le hk'oˆ kaꞈ chi teˇ maˬ kanˇ paˆ piˇ jaˇ leh, hk'a dehꞈ dehꞈ shaˍ teꞈ maˇ te k'o, hpu shi chi teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ ve hk'e le k'ai ve mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ yaˇ miˇ ma yawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve, yawˇ liꞈ hkawˇ k'ai ve Htaiˇ hkawˇ chi suhˉ k'o le, ขอให้รวยจะสวยให้ดู k'oˆ ve, hpu shi a ciˉ cawˬ laˇ nyi k'oˆ ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ te maˍ laˇ k'oˆ ve nawˬ. Maˇ daꞈ kaꞈ k'awꞈ shawˆ baˬ leh daꞈ jaˇ te keu g'a k'oˆ ve naˉ, hpu shi cawˬ k'o. Hpu shi cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve te ve chi beuꞈ hk'aw kaˇ kaˇ gaˬ ve oˇ hk'e yawˇ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na. Chi pa taw shaˍ teꞈ maˇ te leh k'o, hpu shi chi awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Leh ca nyi leh k'o, hpu shi leh G'uiˬsha chi g'aˇ hteꞈ chaw yaˇ nyi ma chi g'aˇ hteꞈ henˇ daꞈ veh daꞈ chehˇ ve, hk'awꞈ hpawˇ chehˇ naˍ, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ naˍ k'oˆ leh, chi pa taw hpu shi chi awˬ lawn chi shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve. Liꞈ hpu k'oˆ nyi laˇ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ ceuˬ te maˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ caˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ htaꞈ yawˆ yan k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ te leh hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceˬ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Chi ca tehˆ nyi leh k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve nyi, hpu shi chi shaˍ teꞈ maˇ te k'o, g'aˇ hteꞈ le luˬ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o chi awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a na g'a ve, hpu shi lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve laˇ. Chi kaꞈ a shu hk'awꞈ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpawˇ lehˬ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ daꞈ jaˇ ve g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ nyi taˍ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve shaˍ tiꞈ maˇ te leh k'o, hpu shi htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ chiˇ baˬ leh, hpu shi leh k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ a shaꞈ taˇ leh hpu hk'aˇ suh g'aˇ va leh a shaꞈ hk'a peu-eˬ suhˉ ve cawˬ ve. Jawˇmawˇ paw sha ve maˇ k'oˆ, paw sha paˍ shehˆ g'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi tehꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ shu le. Hk'a dehꞈ k'oˆ chaw kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Paw sha paˍ nyi a, chi teˇ g'aˇ k'o, laiˉ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh k'oˆ ve, chaw k'aˍ k'oˆ ve laˇ. Hk'a dehꞈ k'o chaw k'aˍ maˇ heˆ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ leh awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ cawˬ leh teˇ naꞈ hk'awꞈ ma g'a caˇ tuˬ chi hk'e te gu hpoˆ g'a leh nyi, nyi leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ hk'awꞈ ma loˍ ve chi hk'a peu-eˬ teˇ naꞈ kaꞈ gu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, taˇ dawˇ haˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve mehˍ, kanˉ kaꞈ te g'a puiˉ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve hk'a peu-eˬ chi hpu shi mawˇ jeˬ pa taw, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh g'aˇ va leh awˬ g'aˇ uiˍ ve chi hk'e te leh, yawˇ G'uiˬsha leuˆ ve oˇ ve pa taw, G'uiˬsha lawˬ tehꞈ maˇ dawˇ, yawˇ a shaꞈ cawˬ ve chi teꞈ g'a ve chi hpu shi law ceh k'oˆ leh nyi G'uiˬsha yawˇ a shaꞈ yuˬ k'awꞈ e hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ le. Nyi mehˍ, hpu shi cawˬ maˇ jaˇ k'o, hpu shi a g'aˇ va jaˇ k'o, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ shu k'oˆ ve le, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve chi G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laˬ. Shaˍ teꞈ maˇ te leh k'o nawˬ oˇ ve kaꞈ nawˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai ve cawˬ la ve. Naˍ baꞈ nyiˇ yaˇ nyi sheˍ, awˬ ha chi hawˬ haiˉ dawˬ tcuhˇ yaˇ hk'e te laˇ ve mehˍ. Paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Jawˇmawˇ, ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw paw sha hpehꞈ sha tuˬ le, awˬ liˇ te biˇ tuˬ le k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve laˇ ceuˬ k'oˆ ve, leh awˬ leh teˇ maˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, teˇ ceuˬ mehˆ mehˍ teˇ hkuˇ mehˆ hk'a peu-eˬ hawˉ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ chiˇ maˇ g'a mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ hpfuhˇ nawˬ a k'ai ve. Leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hehˉ jaˇ tawˆ la ve cawˬ kaˬ lo yaꞈ nyi. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ mawˬ chehˇ k'oˆ piˇ ve le. Paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ haˍ jaˇ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oꞈ naˍ hk'awˇ hk'aw hk'aw loꞈ e ve lehˬ sha sheˍ k'oˆ ve, paw sha paˍ aꞈ kehˉ. Tawˇ hkawˇ chi yehˇ ve ca k'oˆ laˇ k'o nyi sheˍ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ leh shiˉ la leh haꞈ jaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha a k'aw lawˉ teh tuˬ haˍ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ shu g'oꞈ hkawˇ nawˬ g'oꞈ tawˇ tuˬ maˇ heˆ chi k'oˆ ve, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ miˬguiˬ chi laˇ viˇ hk'aw kawꞈ ve le oˇ ve awˬ hk'aw cawˬ ve g'oꞈ oˇ ve. Kaˍlaˍoˆ hk'e g'aˇ hteꞈ caꞈ keu nyiˉ keu oˇ paˆ tawˆ e gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw sha paˍ k'oˆ ve haˍ jaˇ law k'oˆ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve. Chi a ca nyi k'o ngaˬ hui shaˍ teꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ mehˍ nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o hpu shi mawˇ jeˬ chi le ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw lo g'aˇ hteꞈ yuˬ feu ve laˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve leh nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ awˬ to htaꞈ hk'e g'a haꞈ. Chi a ca nyi leh k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o ngaˬ hui hpu shi k'oˆ laˇ k'o chi beuꞈ shaˍ teꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te ve leh tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve miˬguiˬ htaꞈ taˇ haꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yoˇhanˬ bvuhꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ shuˉ k'awꞈ k'ai le, Roˉmaꞈ k'awꞈ jaw k'ai k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o miˬguiˬ yaˇ chi oˇ hk'e te ve maˇ ve mehˍ. Leh chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh te hk'aˇ chi hpu shi haꞈ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve laiˉ ceuˬ leh mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw lehˬ co co yeˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw g'aˇ hteꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o awˬ g'aˇ piˇ leh k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui hpu shi chi shaˍ teꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh kanˉ te leh muiˬ jaˇ ve maˇ k'oˆ, g'a ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'o maˇ heˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te leh g'a caˇ maˇ ve chi G'uiˬsha naꞈ laˇ ve g'aꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ miˬguiˬ paw sha paˍ pehˇ jaˇ maˇ heˆ ve te ve pehˇ jaˇ k'oˆ hk'e ve le. Chi pa taw k'oˆ haˍ jaˇ ve teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ maˬ k'awꞈ nyi a shaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, hpu shi k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ cawˬ leh a yeˉ uiˍ jaˇ ve kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ngaˬ hui k'o le. Leh chaw kaˬ lo k'awꞈ k'oˆ ve ca hk'aˇ kaꞈ g'a cawˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ, hpu shi ca hk'aˇ maˇ heˆ ve ca te ca g'a ve ca nyiˉ ca yuˬ ve chi taˇ te k'oˆ ve. Chi pa taw oˇ hk'e g'a ve chi G'uiˬsha taˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve mehˍ maˇ yuˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw k'oˆ ve le, chi meh maˍ laˇ laˇ awˬ to hawˇ laˇ chi hk'e ca te leh G'uiˬsha yuˬ la ve kaꞈ maˇ yuˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui ca ve maˇ k'oˆ, hpu g'a hk'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ chi kaꞈ g'a te ve. Tawˇ hkawˇ chi sehˉ k'oˆ le, teˇ kanˉ g'a te ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a te ve mehˍ. Hpu shi g'a gaˇ leh kanˉ maˇ te ve chaw, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a hk'a dehꞈ g'a mawˬ a teˇ hkui maˍ laˇ Liꞈ hpu le. Leh hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ca leh g'a te ve, chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ hpawˇ kaꞈ g'a cawˇ leh, uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hpawˇ kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a yehˇ ve. Chi pa taw g'a na g'a ve ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chehˇ ve uˉ peunˍ ve awˬ liˇ hk'aw kaꞈ g'a na g'a hk'aw hpu shi ca ve chi oˇ hk'e htaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Pehˬ jaˇ, mawˇ suh lawˇ paˇ laiˉ g'aˇ hpu shi ca g'a ve yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ mawˬ leh maˇ heˆ ve law ceˇ. Teˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'awꞈ e ve, shu yuˬ k'ai ve, awˬ to kaꞈ le mawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ k'awꞈ e ve. Awˬ lawn k'o g'a hk'aˇ awˬ liˇ yaꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'o yonˍ hpawˇ kaꞈ yaꞈ jaˇ, chi beuꞈ yonˍ hpawˇ yaꞈ ve chi shu yuˬ maˇ g'a yeˇ maˇ te mehˍ. Ngaˬ bon yaˇ maˇ heˆ k'o, mawˇ suh shu k'o yonˍ hpawˇ maˇ taˍ law aˬ htoꞈ ma ca ve chi, mvuhˇmiˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ hpaw g'a k'o g'aˇ hteꞈ faˉ g'a, g'aˇ hteꞈ te yaꞈ g'a leh shu maˇ yuˬ g'a ve ceh te k'o, ceuˬ jaˇ-oˬ shawˍ ve. Chi pa taw ca hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve chi hk'e ve g'a ve hpu shi G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ te mehˍ tehꞈ g'a na g'a ve. Nyi a sheˍ le, kanˉ te ve k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha yehˇ tehˬ tehˬ ve leh kanˉ te ve chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ hpaˍ htaˇ yawˇ hui g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, chehˇ g'a tuˬ, a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ kanˉ g'a te ve tehꞈ G'uiˬsha tcuh piˇ ve. Hkuiˉ puiˍ 2 ka naˉ 15, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Eˍdeˍhkoˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ jaˇ tuˬ chaw yaˇ htaꞈ hk'oˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ G'uiˬsha chaw yaˇ kanˉ teꞈ k'oˆ ve, hko chi hk'a peu-eˬ piˇ laˇ-oˬ ve mehˬ. Hk'e k'o, caˇ ve ceh zuhꞈ caˇ lawˬ caˇ maˇ k'oˆ, g'a haꞈ shaˉ ve leh nawˬ haꞈ shaˉ ve hk'e awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ teh ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ g'a na g'a ve G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ yawˇ kanˉ te tcuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hk'a dehꞈ hu g'a tuˬ te ve, hawˉ hk'aˇ htaꞈ htawˇ nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ leh nawˬ htaꞈ pa taw hkui ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ hk'awꞈ naˆ shiˍ le, Yeˍsuˆ kanˉ te maˇ chehˇ ba mehˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te ve, Yeˍsuˆ g'aˇ hteꞈ maˇ k'oˆ a, kanˉ g'a te nyi a shaˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ G'uiˬsha maˇ na hk'awꞈ nawˉ kanˉ te ve chi g'aˇ hteꞈ heh la ve yoˬ. Maˇ chiˇ baˬ k'oˆ gaˇ ve nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha chaw yaˇ kanˉ te ce ve, nawˬ g'a caˇ tuˬ nyi aˉ chuˇ beuˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve g'aˇ hteꞈ g'a yuˬ baˬ htaˇ nawˬ g'a caˇ ve, suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ nyi ve k'o, ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve nyi, nawˬ miˬguiˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'a caˇ tuˬ naˍ k'aˍ pui hk'oˆ kuiˬ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw, jeꞈ nawˬ lehˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'aꞈ ceh kanˉ te ve chi maˇ g'a jehˇ k'oˆ gaˇ ve, chi pa taw g'a na g'a ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shehˍ kanˉ te ve chi g'a haꞈ yuˬ ve mehˬ. Ca le kanˉ g'a te ve mehˬ. Yaˇ puˇ loꞈ k'oˍ ve kanˉ maˇ te chi awˬ kaꞈ taˇ caˍ k'oˆ ve, kanˉ maˇ te awˬ kaꞈ taˇ caˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve kanˉ te ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ leh g'a yuˬ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te ve, nawˬ kanˉ te k'ai ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ hu g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ mui taˍ ve tawˇ tiˉ maˇ chehˇ ve k'o, tawˇ tiˉ maˇ chehˇ ve k'o, haꞈ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ laiˉ g'a shiˍ ve nawˬ maˇ paw sha ve maˇ k'oˆ, yawˇ loˍ ve ceh kaꞈ maˇ lawꞈ ve chaw chi chi hk'e ve teˇ g'uiˬ maˬ. Laꞈ sheh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cehˇ kaꞈ maˇ tawˆ tawˆ-e ve mehˬ. Chaw chi teˇ g'uiˬ caˇ htaˇ k'o, chaw ca caˇ puiˉ ma ve teˇ moˍ mehˬ ca. Oˇ hk'e ve haꞈ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ, kanˉ maˇ te k'o maˇ k'ai k'o, nawˬ te ceh kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ laiˉ kaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ g'a k'ai ve. Oˇ hk'e htaˇ g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ ceh cawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ lehˬ shu awˬ kehˉ g'aˇ hteꞈ k'ai cawˇ ve teˇ hpaw dawˇ nyi k'o, lehˬ kanˉ te ve k'o ngaˬ hui maˇ chiˇ baˬ leh g'aˇ hteꞈ ha lehˬ leh chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve. Chi suhˉ k'oˆ k'o le, kanˉ g'a te ve mehˬ. Leh g'a henˇ g'a jawˬ ve, dawˇ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ te leh shawˉ g'a ve maˇ heˆ. Teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu ve leh, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ k'o, maˍ paˍ kaꞈ k'oˆ ve le, saˍ laꞈ kaꞈ ngaˬ te le kanˉ te ve, chi teˇ hkui ngaˬ ca shawˍ nyi k'o, ngaˬ lehˬ heˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ. Oˇ htaˇ k'o liꞈ taˇ chi ma g'a k'o, PhD g'a hpu taˇ chi ma chi ma g'a ve dawˇ ve le kanˉ ca te. Chi beuꞈ hk'e maˇ te-o mehˬ ve dehꞈ te k'oˆ laˇ ve, liꞈ taˇ hk'awꞈ maˇ heˆ kaꞈ liꞈ taˇ maˇ ca nyi mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma nyi le, nawˬ skills k'oˆ ve cawˬ ve, nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le. A shu chi COVID pandemic te laˇ ve chi nawˬ, oˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ liꞈ taˇ doctor chi ma chi ma cawˬ ve yaˇ ehˉ 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ ve yehˇ ve yaˇ, yawˇ te maˇ teˇ chi te maˇ puiˉ chi hk'aˬ hk'e te tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi a, oˇ liꞈ hpu yehˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ k'oˆ, liꞈ cawˇ yehˬ k'ai maˇ gaˬ, government kanˉ te paˍ laˇ ve kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ yehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te leh miˬguiˬ chi dawˇ hk'aˇ chi pa jaˇ-oˬ ve mehˬ. Chi beuꞈ loˍ jaˇ ve chi liꞈ taˇ chi ma chi ma chi ma peuˬ ve chi maˇ heuˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ taˇ cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ g'a te g'a leh g'a te leuˆ ve mehˬ. Leuˆ ve oˇ ve loˍ jaˇ. Chi ceh lehˬ maˇ nyi k'oˆ leh ceh teˇ hk'aˬ shiˍ laˇ. Chi ceh oˇ America ngaˬ chehˇ kuiˬ maˇ YKK cawˬ ve sip ceh teˇ maˬ kaꞈ chi ceh kaꞈ te g'a kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'ai hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ teˇ ceuˬ ceh liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, hk'aˬ ma maˇ shiˍ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve liꞈ taˇ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ g'a te puiˉ leh g'a shiˍ leh g'a te leuˆ ve. Nyi sheˍ bawˇ sheˍ teˇ hpaˍ liꞈ taˇ maˇ cawˬ cawˬ ve mehˬ oˇ teˇ g'aˇ. Teˇ nyi ve shehˆ awˇ ngaˬ laˬ laˇ, te puiˉ jaˇ ve k'o 10 laˬ laˇ, oˇ hk'e g'aˇ chehˇ ve. Skills oˇ hk'e ve mehˬ hk'a na. Chi kaꞈ awˬ pa e kaꞈ g'a na g'a ve, yaˇ teˇ g'aˇ liꞈ teˇ liꞈ taˇ cawˬ k'o g'a caˇ ve maˇ heˆ mehˬ chi beuꞈ. Skills leh a yeˉ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma skills le. Laˇ hkawˇ k'ai ve skills ceh te puiˉ te hpehꞈ ve, puiˉ ve cheuˬ ve chi nawˬ g'a maˍ ve mehˬ. Awˬ pa e henˇ yuˬ g'aˇ ve teˇ co chi beuꞈ yehˇ maˇ g'a la ve yoˬ hteˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, coˇ caˇ puiˉ ve chi g'a maˍ ve mehˬ. Hkriꞈ yaˇ leuˉ leh g'a maˍ cawˇ law k'o liꞈ hpu kaꞈ chaw lo teˇ k'oˆ ve yaꞈ. Chi pa taw chi hk'a dehꞈ g'a maˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mehˬ. Oˇ South Korea k'ai ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve a ciˉ bon lawˬ laˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ cawˇ ve 7 days ceˇ, 3 days, 3 days k'oˆ ve le teˇ dangerous. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ k'oˆ ce la, naˍ la, chai la k'oˆ ve ceˇ. Yehˬ kaꞈ maˇ ca te-o ve ceˇ yawˇ hui chaw k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ naˍ e la k'oˆ la k'o maˇ ca te. Yaˇ nehˬ ceh oˇ hk'e leh nyi sheˍ awˬ baˬ hpawˇ chaw kanˉ g'aˇ hteꞈ te la ve maˇ jaˇ. Nyi aˬ htoꞈ ma le, haˍ g'awˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ jaˇ, maˇ coˇ caˇ maˇ hpehꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ, haˍ ve k'o maˇ te gaˇ laˇ ceˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'ai le, maˇ kehˬ. Aˬ meh teˇ keu laꞈ sheh chaꞈ e la, laꞈ sheh naˆ e la, chi hk'aˬ hk'e le yawˇ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nehˉ jaˇ ve yaˇ miˇ ma k'o hk'aˬ hk'e le mask le cawˬ jaˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi naˍ e la k'oˆ k'o nyi, chi shehˆ maˬ chi hk'e te chiˇ baˬ laˇ ve chi a shu awˬ pon awˬ bon cawˬ law leh kanˉ te caˇ ve เกาหลีใต้ oˇ htaiˇ chaw chi beuꞈ hpeꞈ nawˉ k'oˆ kaꞈ awˬ te maˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'e kanˉ te tuˬ pa jaˇ ve law. Hpu shi kaꞈ g'a, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw k'o ceh chiˇ baˬ ve te ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ bon yaˇ hui kaꞈ hk'e cawˬ ve paˆ, kanˉ te ve hk'a dehꞈ k'o haˍ ve cawˬ ve kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Cawˬ ve kanˉ awˬ yaꞈ laiˉ ceuˬ nehˉ leuˆ maˇ g'a mehˍ. Haˍ ve cawˬ ve, shaˍ teꞈ g'a cawˬ ve hk'a dehꞈ g'a te ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a te ve. Chi pa taw hpu shi g'a tuˬ kanˉ g'a te ve mehˍ. Maˇ te k'o maˇ g'a. Te g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a te ve. Te caˇ peuˬ teˇ yanˇ, te yaˇ peuˬ teˇ yanˇ hpu shi kaꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ. Leh naˍ baˬ g'uˇ suhˍ nyi k'ai k'o ngaˬ hui hpu shi yehˇ hk'aˇ ciˉ k'oˆ a le. Yehˇ hk'aˇ ca nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o le, maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpawˇ k'oˆ a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui meh hpu shi hk'aˬ hk'e te yehˇ cawˇ ve le. Hpu shi yehˇ hpawˇ k'o yehˬ k'a awˬ pon le, G'uiˬsha awˬ pon leh shu awˬ pon, awˬ kaˍ awˬ nu chaw awˬ pon. Chi hk'e te ve k'o chi Kaˇlaˇ dawˇ hk'aˇ mehˍ. Ngaˬ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Leh chaw paˉ chaw dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Chi hk'e te laˇ ve na nyi sheˍ le, cawˇ maˇ cawˇ ve. Oˇ, yawˇ hui chaw maˇ jaˇ ve hk'oˆ hk'e te na nyi leh ngaˬ oˇ ve liꞈ bawehˇ teˇ maˬ henˇ ve master counseling le, oˇ henˇ htaˇ g'a ve teˇ maˬ. Chi hk'e te law. Oˇ, baˬ miˇ chaw hui bon yaˇ hui aꞈ hpu shi haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ i jaˇ-oˬ ve chi hk'e te tcuh law k'oˆ ma. Hkriꞈ yaˇ hui teˇ hpu shi yehˇ hk'aˇ ca nyi k'o 10 pun chaw taˇ hpawˇ g'a tai ve. 10 pun k'o haꞈ shaˉ leh 80 pun chi maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ k'o 80 pun hk'a gaˬ yehˇ hk'e k'oˆ ve law ma. Chi awˬ nehˬ jaˇ-oˬ ve teˇ hk'e, haꞈ shaˉ ve i jaˇ-oˬ ve, yehˇ ve maˇ jaˇ ve, taˇ ve 10 awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve teˇ ve le, i jaˇ-oˬ ve teˇ hpehꞈ shawˍ ve. Chi teˇ maˬ hk'e te law Kaˇlaˇ le. Hk'e te awˬ lawn chi yuˬ leh ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ geh kaꞈ htaiˇ hk'aw kaꞈ maˍ piˇ nyi leh k'awꞈ ca nyi ve chaw, ngaˬ hui chaw paˉ ve chaw ve haꞈ shaˉ ve chi 10% maˇ gaˬ law, 10 pun maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve chi 100 awˬ leuˉ g'a k'ai ve g'a cawˬ law k'oˆ ma. Yehˇ ve 100 awˬ leuˉ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, cawˬ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, g'uˇ suhˍ nehˉ maˇ heˆ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ ca chehˇ leh yehˇ chehˇ-oˬ law k'oˆ yaꞈ nyi a. Shawˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ g'a teꞈ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ shehˍ ve yaꞈ nyi ve shawˉ ve awˬ ta hk'a peu-eˬ yehˇ leh, teˇ g'aˇ k'o nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˬ pon g'uˇ suhˍ kaꞈ yehˇ k'ai leh awˬ jehˬ cha jaˇ-oˬ law k'oˆ ma. Oˇ hk'e te ve hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Chi pa taw awˬ lawn chi na nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 10 pun taˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'o 10 pun haꞈ shaˉ ve, 80 pun laꞈ sheh chehˇ nyi ce leh, 80 pun awˬ hk'aw ceh yehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ laˇ. Nawˬ ca g'a ve 80 pun. Oˇ hk'e i jaˇ le leh k'oˆ ma, 90 pun yehˇ ve cawˬ laˇ. 90 pun yehˇ gaˬ laˇ. 90 pun yehˇ ve. Hk'e k'o 10 pun haꞈ shaˉ ve cawˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e te cawˬ laˇ. 10 pun haꞈ shaˉ ve cawˬ laˇ. A cawˬ laˇ shaˍ laˇ. Haˍ laˇ. Oˇ, nehˉ awˬ caˇ maˇ jaˇ hk'e awˬ g'aˇ hteꞈ yuˬ yehˇ cawˬ leh oˇ haꞈ shaˉ teˇ pawˆ. Teˇ yanˇ nyi mehˍ yaꞈ nyi dawˇ hk'aˇ ce yehˇ le. A meh teˇ hkui awˬ hk'aˇ ce, chi ngaˬ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui a kaꞈ maˇ hawˍ hehˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ caꞈ hpfuhˆ nyi leh chi ve yawˇ research te ve naˍ baꞈ chi hk'e te tawˆ g'a tuˬ chi awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ hk'e te ca na leh shawˍ ve mehˍ. Hk'e te leh yawˇ te ve chi awˬ hk'a dehꞈ dawˇ hk'aˇ chi America laˬ ve hawˍ ve teˇ moˍ ceh. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ k'o nehˉ taˆ taˆ cawˬ na maˇ sheˍ. Hk'e k'o nehˉ chi hk'e maˇ cawˬ sheˍ k'o awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ nyi leh te a nyi sheˍ le. 10 pun G'uiˬsha taˆ Hkriꞈ yaˇ maˍ piˇ ve naˉ, i-oˬ ve 10 pun taˍ ve yoˬ. I jaˇ-oˬ ve mehˍ chi, 10 pun g'a taˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Leh i jaˇ-oˬ ve 10 pun haꞈ shaˉ nyi, ngaˬ nehˉ hk'awꞈ na mehˍ. Teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ laˬ htaˇ k'o chi maˇ haꞈ shaˉ la k'o ngaˬ maˇ laˬ-oˬ. Haꞈ shaˉ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ laˬ. Caˇ hkiˉ cawˬ ve oˇ teˇ pawˆ ce awˬ lawn maˍ leh hk'awꞈ ha pa hk'awꞈ nawˉ โทรศัพท์ teˇ g'aˇ laˬ ve Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ laˇ ve, aˉ shehˍ liꞈ hpu henˇ ve meh, bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh te a nyi ve chi a. Yawˇ k'oˆ ve, oˇ htaˇ k'o teˇ maˬ kaꞈ chaw yehˇ ve chi awˬ ha hpu leuˉ ve ce k'oˆ ma. Chaw maˇ ca cawˬ ve haꞈ shaˉ ve taˇ ve k'oˆ kaꞈ i jaˇ ve ce, 2% kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi henˇ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh awˬ hpawˇ awˬ mehˇ teˇ geh bon lawˬ leh te a nyi ve chi a. Awˬ hkuiˉ puiˍ 10 pun taˍ ve ce. G'a ve hk'a peu-eˬ chi yehˇ maˇ yehˇ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha mawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha shawˍ piˇ ve 10 pun te leh, 90 pun chi htaꞈ hk'e te teh yehˇ a nyi ve ce. A k'aw lawˉ teˇ ha pa chi teˇ pun teˇ tawˆ la ve chi, 20 pun g'a shaˉ ve ce k'oˆ ve. 20 pun haꞈ shaˉ ve ce. Ponˬ taˍ ve k'o nyi awˬ leuˉ teˇ yehˬ k'ai ve ce kaꞈ maˇ ca leuˉ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ 10 pun G'uiˬsha taˇ ve taˍ hk'awꞈ nawˉ meh teˇ pawˆ teˇ haꞈ shaˉ ve meh oˇ teˇ ha pa meh 20 pun hk'e te ve ce. Hk'e te k'awꞈ a ve chi ve hk'aˬ hk'e te chi hk'e te g'a leh k'oˆ leh laˬ vaˬ ca chaw nyi kaꞈ chaw ca a meh leh teˇ ha pa shawˉ laˬ tuˬ ve teˇ ha pa hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve k'awꞈ law nyi kaꞈ, yawˇ k'oˆ leh yaꞈ shu hk'a shuˍ shuˍ leh aˬ laˬ aˬ laˬ hkuiˉ k'o yehˇ ve chi k'awꞈ i la sheˍ, haꞈ shaˉ ve k'awꞈ maˇ la sheˍ leh taˇ ve kaꞈ k'awꞈ maˇ la sheˍ k'oˆ chehˇ law. Hk'e te leh bon uiˍ jaˇ k'oˆ la ve hk'awꞈ nawˉ shaˉ hkiˆ hk'a leh cawˬ ve meh. Chi pa taw ngaˬ hui hpu maˇ cawˬ ve meh ca hpawˇ pa haˉ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ leh k'o yehˇ hpawˇ pa haˉ cawˬ ve laˇ. Cawˬ paˇ yehˇ g'a hpawˇ. Nyi hpawˇ pa haˉ cawˬ ve cawˬ piˇ yaˇ. Yaꞈ shu ca hpawˇ pa haˉ cawˬ k'o, yehˇ hpawˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ca hpawˇ pa haˉ maˇ cawˬ, yehˇ hpawˇ pa haˉ cawˬ k'o, hk'a peuˬ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve chi kaꞈ nawˬ maˇ ca bvuhꞈ taˍ ve yoˬ kaꞈ. Chi pa taw nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Ca g'a ve k'o, teˇ tiˉ ca leh hk'a peuˬ yehˇ baˬ tuˬ maˇ heˆ ve law. Awˬ lawn k'o, nehˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Kanˉ kaꞈ awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Teˇ pawˆ hk'e htaˇ ngaˬ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˍ, k'ai k'ai naꞈ k'oˆ te daꞈ chehˇ ve teˇ nyi ceh cawˬ k'oˆ ma chaw mawˇ. Oˇ liꞈ sha taˇ k'aw leh k'oˆ laˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ dawˇ a ve chi teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na law k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Yaˇ teˇ hpaˍ chi hpu shi mawˇ jehˬ chehˇ taˇ piˇ peuˬ law k'oˆ ve nawˬ, taˇ ca piˇ peuˬ ceˇ. Nyi, hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ taˇ k'oˆ maˍ k'oˆ ve law. A shu ma pa taw le. Nyi, piˇ peuˬ aˉ k'o yaˇ chi maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, awˬ pa e g'aꞈ baˬ laˇ ve ceˇ leh chi beuꞈ hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ awˬ chawˇ, ngaˬ awˬ chawˇ, ngaˬ awˬ chawˇ, ngaˬ awˬ chawˇ k'oˆ ve k'o cuˬ ve laˇ g'a hk'e te leh, yawˇ chaw mawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh shaˍ teꞈ te meh. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o hpu hk'awꞈ maˇ cawˬ k'o yaˇ chi taˇ k'oˆ taˇ piˇ peuˬ k'oˆ ve law. Awˬ tehˬ yoˬ laˇ? Awˬ tehˬ laˇ? Oˇ, kawˆ jaˇ mehˍ. Hk'e ceh ceh hu uiˍ a hk'e te laˇ ve le. Chi a pa taw yaꞈ nyi k'oˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ yonˍ maˇ g'a ve pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a faˍ ve mehˍ. Nyi nyi yaˇ haꞈ shaˉ ve kaꞈ, yaˇ hk'a biˇ piˇ kaꞈ teˇ nyi k'o yaˇ kaꞈ maˇ shaˉ k'o, Yeˍsuˆ chaw mawˇ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te ve hk'e le ngaˬ kaꞈ cheˇ k'ai leh oˇ teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ mehˍ. Awˬ tehˬ laˇ chi hk'e tuˬ ve awˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve leh, bon yehˬ hk'aw kaꞈ hpehꞈ la maˇ jaˇ chehˇ ve ceˇ chi beuꞈ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, haꞈ shaˉ ve teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ ve, hpu shi g'a htaˇ awˬ yanˇ, maˇ g'a htaˇ awˬ yanˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ awˬ yanˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peu eˬ htaˇ awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ naꞈ g'a gu tuˬ k'oˆ leh, haꞈ shaˉ hpawˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'a te ve. Yehˬ hk'aˇ ca shawˍ nyi k'o ngaˬ hui awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve le. Yehˬ k'a awˬ pon a k'aw lawˉ taˍ k'o a hk'aˬ ma g'a yehˇ cawˇ ve, chi kaꞈ g'a shawˍ ve mehˍ. Hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ nawˬ caˇ laˇ maˇ shawˍ leh maˇ yehˇ k'o maˇ ca lawꞈ. Hk'aˬ ma caˇ hk'aˬ ma yehˇ ve chi maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon hk'aˬ ma hawˍ ve chi g'a na g'a ve. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o teˇ poˬ caˇ ve, chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ ca shawˍ k'o 50 baꞈ kaꞈ lawꞈ a mehˍ. Awˇ naˍ riˍ hk'a dehꞈ hkanˍ ve. Teˇ g'aˇ k'o awˇ naˍ riˍ hkanˍ ve, 500 baꞈ caˇ kaꞈ awˇ naˍ riˍ hkanˍ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ poˬ ve, 5000 baꞈ caˇ kaꞈ awˇ naˍ riˍ hkanˍ ve mehˍ. A shuˉ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hawˍ ve chi hk'aˬ ma le chi g'a leuˆ leh g'a shawˍ ve mehˍ. G'a maˇ k'o yehˇ maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve chi kaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hawˍ ve chi g'a haꞈ yuˬ g'a ve. Chi haꞈ yuˬ maˇ g'a ve chi veuꞈ paˉ cawˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi oˇ leh oˇ liꞈ ca henˇ k'o kaꞈ, shu chi hk'e yehˇ mawˬ k'o chi awˇ ngaˇ meuꞈ k'o awˇ meuꞈ maˇ yaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. G'aˇ hteꞈ awˬ to hk'aw gaˬ hawˇ g'a ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chi g'a tuˬ nyi oˇ hk'e te ve mehˍ. Hk'aw kaꞈ hk'aw ca ve laˇ ceuˬ, yawˇ maˇ kuiˬ yawˇ maˇ hawˍ ve oˇ hk'e k'oˆ le. Chi hk'e laˇ ceuˬ hk'e te ve. Chi pa taw chi hk'e te laˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui g'a shawˍ nyi ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, shu aꞈ taˇ nyi, ngaˬ yehˬ k'a ngaˬ hk'aˬ ma g'a ve le. Chi maˇ heˆ g'a ve chi hk'aˬ hk'e te lawꞈ ve le. Caˇ hpawˇ, yehˇ hpawˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Mawˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ awˬ chi beuꞈ ciˉ hkeh ve, 30 baꞈ k'oˆ a teˇ maˬ le a naˍ kaꞈ gu piˇ ve teˇ hkui, chaw mawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ k'aꞈ htaˇ kaꞈ caˇ ve maˇ heˆ laˇ, hpu teˇ baꞈ kaꞈ maˇ peuˬ ve oˇ hk'e ve mehˍ. Oˇ htaˇ miˬguiˬ le, chi hpawˇ k'o daꞈ jaˇ law miˬguiˬ k'o hk'e maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve ngaˬ hui k'o teˇ nyi maˬ cawˬ ve le. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh maˇ k'ai sheˍ teˇ hkui le maˇ peuˬ ve te ve. Nyi a taꞈ sheˍ, hpu shi naˍ la htaˇ yehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le nyi, yehˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a gu ve mehˍ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ ceh k'oˆ leh le nyi a taꞈ, 80 pun yehˇ k'o aˬ htoꞈ ma yehˇ cawˇ leh chi teˇ g'aˇ pa lawꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ ca g'a ve, g'a pehˬ ve mehˍ. G'a bvuhꞈ ve aˬ htoꞈ ma yehˇ maˇ hpehꞈ awˬ hk'aw lo taˍ ve yaꞈ. Maˇ caˇ maˇ hpehꞈ, maˇ vuiˬ maˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve yaꞈ. Aˬ htoꞈ ma le, maˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve, maˇ yehˇ kaꞈ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le, oˇ hk'e g'a bvuhꞈ tawˆ ve yaꞈ. Oˇ hk'e htaˇ budget nawˬ taˆ la ve chi htaꞈ lawꞈ ve teˇ maˬ g'a yehˇ ve. Chi pa taw loˍ ve yehˬ k'a lehˬ hk'a biˇ g'a yehˇ leh yehˇ g'a k'o, 80% hk'a gaˬ yehˇ a nyi k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi oˇ hk'e dawˇ hk'aˇ ca ve le, hk'aˬ ma te g'a kaꞈ yaꞈ hk'aˇ 80% oˇ awˬ hk'aw ceh yehˇ a nyi dawˇ nyi sheˍ shawˉ ngaˬ shaˍ lonˉ a g'aꞈ na nyi teˇ cawˬ yaˇ hk'e teˇ g'a k'o yawˇ a awˬ lawn k'oˆ piˇ leh ngaˬ g'aꞈ na nyi mehˍ le. Nyi a taꞈ ceˇ, caˇ tuˬ hpawˇ liꞈ henˇ hpawˇ nyi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ hui yehˇ ve chi awˬ nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve. Hpu yehˇ leh yehˇ ve chi awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e le ve hpu yehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Oˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le, hpu yehˇ ve hk'aˬ ma yehˇ kaꞈ awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ liꞈ henˇ hpawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ ca shawˍ nyi k'o shaˍ tiꞈ ceˉ g'a te liꞈ henˇ jaˇ ve chi maˇ hk'awꞈ la law k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ hpawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ sheˍ ve, liꞈ g'a tuˬ awˬ g'aˇ g'a piˇ hpu shi peuˬ ve. Nyiˇ, miˬguiˬ yehˬ vuiˬ ve mehˍ. Chi g'a maˇ jaˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ yehˬ awˬ peˍ maˇ k'oˆ vuiˬ, chi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve mehˍ. Miˬguiˬ yehˬ chi chi g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ awˬ suhˉ vuiˬ ve lehˬ, teˇ pawˆ teˇ teˇ laˬ vuiˬ taˆ k'o nawˬ vuiˬ k'o teˇ pawˆ teˇ 25% chi ceuˬ mehˍ. Teˇ pawˆ teˇ oˇ teˇ nyi ceh mehˍ. 25% ceuˬ ve mehˍ. Leh teˇ hk'awꞈ ve teˇ shehˉ teˇ shehˉ teˇ shehˉ teˇ shehˉ ceuˬ ve mehˍ. Kaˇ teˇ laˬ hpfuhˇ ve chi ngaˇ hk'awꞈ k'o lawˉ k'o ngaˇ shehˉ ceh kaꞈ hawˇ maˇ g'a teˇ hkui nawˬ. Chi pa taw ngaˬ hk'e k'o chi awˬ lawn g'a shiˍ leh kaˇ kaꞈ awˬ suhˉ vuiˬ tuˬ hpu maˇ cawˬ pa taw le, mui shawˍ ceh vuiˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ mawˇ ca po yaꞈ la kaˇ nyiˇ hkeh ca vuiˬ leh ciˇ taˆ la ve cawˬ chehˇ ma ngaˬ mui shawˍ vuiˬ ve. Yehˇ g'a lawˬ, yehˇ g'a lawˬ e ve le cawˇ lawˬ e. Oˇ hk'e te ve ngaˬ awˬ lawn k'o shiˍ ve kaˇ chi hk'aˬ ma vuiˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o vuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh maˇ leuˉ maˇ lawꞈ, Yaꞈ hk'aˇ cawˇ lawˬ pehˇ g'aˇ k'o, kaˇ kaꞈ yehˇ g'a ve teˇ htaiꞈ vuiˬ tcuh tuˬ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ maˇ vuiˬ haˉ awˬ suhˉ lehˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hawˬ ve hk'awꞈ ma le. Awˬ lawn teˇ vuiˬ a k'o nyi chi awˬ hpfuhˇ chi g'aˇ hteꞈ ce ve mehˍ. Teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o suhˍ hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ nawˬ te laˬ ve chi hk'a peu-eˬ shu peuˬ-a ve yoˬ. เลขศูนย์ ceh yoˬ. Nyi laiˉ g'aˇ chi hk'e te ve. Chi pa taw chi kaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Hiˉ chi pun yehˇ ve chi, yehˇ ve chi hk'awꞈ ma chi, awˬ yawˇ shiˍ ve yehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve leh, yehˇ ve chi hk'e te le hk'e te mehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw cawˬ ve mehˍ. Chi kaꞈ g'a shiˍ ve. Chi pa taw Kaˇlaˇ hkawˇ asset k'oˆ ve le, asset k'oˆ chi miˬguiˬ laˇ, yehˬ laˇ, chi lehˬ nawˬ awˬ yawˇ shiˍ ve hpehꞈ ve. G'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ, g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ taˆ la ve. Lawˇ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ mawˇ ngaˬ ceˇ maˬ k'awꞈ la ve, ngaˬ le yaˇ laiˉ g'aˇ oˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ meh, saˍ laꞈ kanˉ te maˇ g'a caˇ leh oˇ miˬguiˬ ca maˇ oˇ leh haw ca lawˬ k'oˆ maˬ. Hpu shi peh jaˇ teˇ hkui yawˇ te teˇ g'aˇ ve laiˉ chi laˬ cawˬ mehˍ. Hk'e te leh saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ te ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ le, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ leh ngaˬ teˇ peˆ g'a ga vuiˬ a k'oˆ leh mehˍ. Ngaˬ k'awꞈ la miˬguiˬ teˇ peˆ vuiˬ ve a laˬ nyiˇ ha chi bon yaꞈ kehˇ ceuˬ g'a hehˉ le. Oˇ htaˇ maˇ hk'aˆ ve yoˬ. Chi maˇ heˆ hk'e te piˇ leh meh teˇ pa ceˇ ceˇ peꞈ a k'oˆ leh nyiˇ hk'awꞈ hk'e te piˇ ve k'oˆ ma. Nyiˇ hk'awꞈ gaˬ hk'awꞈ nawˉ leh chi beuꞈ oˇ htaˇ ngaˬ vuiˬ ve a laˬ teˇ laˬ baꞈ vuiˬ k'oˆ ve, nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ meh nyiˇ laˬ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve, miˬguiˬ chi teh ve ceh meh awˬ hpfuhˇ taˆ la ve meh. Oˇ hk'e ve k'oˆ ve miˬguiˬ k'oˆ nyi g'awˆ teh ve te chi beuꞈ k'o nyi g'aˇ hteꞈ taˆ la ve teˇ nyi kehˉ te nyi ve hk'e ve. Chi pa taw miˬguiˬ maˇ k'oˆ yehˬ vuiˬ ve chi awˬ yawˇ shiˍ leh le taˇ k'aˬ hk'aˇ lonˉ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ meh. Ngaˬ hpawˇ k'o le, leh teˇ kaˬ le kaꞈ oˇ hk'e kaˇ paˆ miˬguiˬ chi awˬ hawˉ maˇ ca ce ve meh. Chi pa taw hpu shi cawˬ k'o yehˇ hk'aˇ te k'oˆ le nyi teˇ naꞈ awˬ pon kaꞈ yehˇ gaˇ leh maˇ shuˉ ve lehˬ, yehˬ vuiˬ ve miˬguiˬ vuiˬ ve chi yoˬ. Leh yehˬ awˬ suhˉ k'o mawˇ shu taˇ kaꞈ teˇ geh awˬ teˇ teˇ vuiˬ leh kaꞈ teˇ teˇ shu ngaˬ tcuh k'o kaꞈ ngaˬ ve chi kaꞈ teˇ teˇ yuˬ k'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ taˇ kaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve meh. Chi kaꞈ g'a dawˇ nyi ve. Chi pa taw yehˇ tawˆ e ve kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ awˬ pon kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve hk'aw lo g'a yehˇ ve teˇ hk'aˇ gu tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw chi hk'e te g'a tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ k'o laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Hpu caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu yehˇ ve awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve k'oˆ htaˇ nyi le, haꞈ shaˉ hk'aˇ k'oˆ le, haꞈ shaˉ ve hk'aˬ ma le yaꞈ shu taˍ ve awˬ hk'aw 10% ceh maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve ceh taˇ chehˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve g'aˇ hteꞈ haꞈ shaˉ. Ngaˬ k'awꞈ la ve chi beuꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ ve maˇ ve laˬ laˬ 60 70% k'ai ve awˬ lawn k'o yaˇ teˇ peˆ k'ai ve awˬ lawn le k'awꞈ maˇ g'a kaꞈ. Shu naˍ maˇ shu naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi k'o yaˇ liꞈ henˇ g'a tuˬ teˇ nyi k'o yawˇ haꞈ shaˉ g'a k'o ngaˬ awˬ paw ve chi hk'awꞈ ve tehꞈ shawˍ ve naˉ. Hk'e k'o maˇ ve teˇ k'ai k'ai ve yoˬ. Chi teˇ hkui le, chi pa taw haꞈ shaˉ ve shawˍ ve oˇ hk'e te ve le leh miˬguiˬ vuiˬ chi haꞈ shaˉ ve cawˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo e oˬ ve 10, 20 laˇ nawˬ cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw chi hk'e kaꞈ haꞈ shaˉ nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e haꞈ shaˉ ve k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la ve mehˬ. Chi maˇ heˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve leh teˇ nyi k'o loꞈ a laˇ k'o teˇ teˇ yehˇ g'a ve hpu chi teˇ hpaˍ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le kaꞈ le haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo hpu aˉ hk'aw taˇ haꞈ shaˉ mehˬ. Chehˇ maˇ g'a mehˬ chaw. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ le pfuhˇ maˇ hpehꞈ mehˬ. Hto yehˇ gaˇ ve le, piˇ a gaˇ ve, pfuhˇ to gaˇ ve laˇ. Shaˍ teꞈ g'a te ve, G'uiˬsha hpu kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve mehˬ. Laiˉ g'aˇ 10 pun shu k'oˆ tuˬ g'a meh teˇ kaꞈ le, chi kaꞈ haꞈ shaˉ ve te maˇ hpehꞈ law k'oˆ ve. Beˬ ve law chaw ca haiˬ maˇ ceh chi teˇ yuˬ a k'oˆ laˇ ve ceˇ nyi ma awˬ to ceh G'uiˬsha mawˇ kaꞈ le oˇ hk'e cawˬ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ oˇ g'a cawˬ ve leh ngaˬ hui chaw suh maˇ cawˬ naˍ maˇ sheˍ mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw k'o daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ. Boˆ yehˬ hk'aw awˬ viˉ awˬ nyi hpu shi chiˇ daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˬ. Taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve leh chi hk'e maˇ te daꞈ tuˬ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ liˇ kaꞈ g'a teh leh awˬ viˉ awˬ nyi g'a shiˍ piˇ ve. Maˇ heˆ leh k'o teˇ g'aˇ le kaꞈ hpu shi awˬ lawn tawˆ la ve yoˬ teˇ hkui k'o le. Oˇ hk'e te leh mawˇ Chiang Mai shi a viˉ mawˇ le hui teˇ moˍ k'oˆ ve credit union cawˬ ve, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ laˇ awˬ yaˇ kaꞈ le hk'e te oˇ hk'e te pawˆ ve cawˬ leh k'oˆ ma hpu diˬ haꞈ shaˉ ve hk'e te teˇ le kaꞈ oˇ ve ca keu ve awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ leh nawˬ hk'awꞈ maˇ keu, oˇ hk'awꞈ maˇ yehˇ g'a ve loˍ jaˇ hk'e ca chiˇ yaˇ leh awˬ mehꞈ k'o k'awꞈ keu piˇ leh hpu kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve nawˬ hui awˬ pon ceh te ve le. Oˇ teˇ maˬ te tcuh ve ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw kaꞈ, bon yehˬ hk'aw maˇ chiˇ ceh mehˬ. Teˇ g'aˇ hk'e maˇ te ceh laˇ, piˇ g'a k'o piˇ ve teˇ htehꞈ chiˇ ve maˇ te ceh leh chiˇ k'o oˇ g'a k'ai ve mehˬ. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ chiˇ aˉ k'o hpaw e ve, a shu teˇ pawˆ ngaˬ le yehˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ yehˬ, oˇ maˇ heˆ ve hpu ca chiˇ yehˇ law k'oˆ ma. Oˇ teˇ k'awꞈ hk'awꞈ gaˇ leh chi hk'e awˬ mehꞈ chi ma chi ma taˆ la leh awˬ meh kaꞈ luˬ ve k'oˆ leh nawˬ maˇ piˇ laˇ, oˇ chi ma chi g'aˇ hteꞈ hk'e te nyiˉ piˇ ve law. Leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ geh geh htaw la saˍ laˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ chi ma piˇ hpehꞈ laˇ, chi ma ngaˬ hpehꞈ laˇ, ngaˬ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ leh, ngaˬ ceh tiˉ dawˇ mehˆ law. Hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ve chi ma chi ma yuˬ k'ai a ve law k'oˆ ve, chi yehˇ maˇ cawˇ ve le. A lo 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 cheˇ k'ai ve hk'e taˇ te k'oˆ piˇ ve chaw mawˇ mehˬ. Yawˇ k'oˆ ve yawˇ ciˉ te yaꞈ e leh k'oˆ ve, oˇ htaˇ nyi k'o ca chiˇ ve te ve chiˇ ve kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve cawˬ ve law. Shu awˬ hpu mehꞈ chi ma heuˆ k'oˆ ca nyi ve teˇ ha ve chaw awˬ leuˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ ve oˇ hk'e te laˇ. Maˇ piˇ k'o nawˬ meh loˍ ve yoˬ, maˇ piˇ k'o hk'e te g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hu te piˇ leh, yawˇ kaꞈ hk'aˬ maˇ gaˇ leh saˍ laꞈ hk'a gaˬ kaꞈ ca chiˇ la ve law k'oˆ ve, k'awꞈ nawˉ shiˍ la htaˇ gaˬ ve laiˉ g'aˇ hk'awꞈ maˇ g'a paˇ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ chi kaꞈ g'a te ve mehˬ. Chi pa taw haꞈ shaˉ hpawˇ k'oˆ ngaˬ le awˬ lawn cawˬ laˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve le haꞈ shaˉ ve leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ taˇ hpawˇ ceˇ nyi a shaˍ. Hk'aˬ hk'e te g'a taˇ cawˇ ve chi kaꞈ na leh laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ paˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi beuꞈ liꞈ hpu maˍ chehˇ ve chi hk'aˬ ma taˇ ve chi teˇ chi pun maˇ yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Leh taˇ ve chi hk'aˬ hk'e dawˇ law leh taˇ ve maˇ heˆ k'o, hk'aˬ htaˆ taˇ ve leh hk'awꞈ kaꞈ taˇ ve chi kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hpu shi taˇ hpawˇ awˇ maˬ g'a na g'a ve hk'aˬ ma g'a taˇ cawˇ ve nyi, hk'aˬ hk'e g'a taˇ ve nawˬ nyi nyi ma dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ g'a cawˬ cawˇ ve le. Shehˆ, hk'aˬ htaˆ g'a taˇ cawˇ ve awˬ yanˇ. Taˇ k'oˆ leh bon yehˬ hk'aw maˇ yuˬ keu keu na maˇ sheˍ, taˇ k'o cawˬ neˇ haꞈ shaˉ na maˇ sheˍ le. Leh awˇ hk'aˬ kaꞈ g'a taˇ ve le. Bon yehˬ laˇ, chi g'a na g'a ve. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi ve k'o, hk'aˬ ma g'a taˇ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha meh hk'aˬ ma taˇ kuiˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ ceh G'uiˬsha hpanˍ leh G'uiˬsha ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e hk'aˬ ma taˇ kuiˬ leh taˇ kuiˬ k'oˆ la k'o, taˇ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ e laˇ, g'a taˇ cawˇ ve laˇ yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve nyi a, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na leh g'a na chi hk'e mehˍ. Teˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ leh, hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chi meh, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw piˇ laˇ ve k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ tawˇ hkawˇ yeˬ k'o ngaˬ hui chi yawˇ ve mawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve ceh mehˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ leh haꞈ shaˉ ve teˇ htehꞈ ceh. Chi pa taw hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'awꞈ ma le G'uiˬsha g'a piˇ cawˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw ca nyi k'o, teˇ chi pun taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'aˬ hk'e te ve, chi teˇ maˬ yehˇ ve chi beuꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve ngaˬ hui na maˇ g'a ve hk'e cawˬ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teˇ chi pun taˇ ve chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha taˆ taˆ ceh te tcuh ve k'oˆ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui laˇ oˇ iˉ kaꞈ toꞈ mvuh leh hk'e a maˍ laˬ. Oˇ hk'e te leh chaw chi teˇ moˍ k'o, teˇ chi pun chi chi beuꞈ taˇ tuˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ hk'e k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, teˇ chi pun chi maˇ taˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ taˇ k'o G'uiˬsha ka tiꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon naꞈ ve kaꞈ laˬ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'awꞈ lo k'oˆ a ve nyi ma laˬ hkiˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ taˇ peuˬ, yawˇ te biˇ peuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e maˇ yehˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ leh maˇ taˇ ve hk'e cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o taˇ ve chaw k'o nawˬ hui awˬ Liꞈ hpu awˬ peˍ kaꞈ yehˇ chehˇ sheˍ ve law k'oˆ leh hk'e te ve teˇ moˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ moˍ, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ k'o na g'a ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Teˇ ceuˬ k'o nyi a, chi lehˬ G'uiˬsha hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ peˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ shiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, a k'aw lawˉ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun chi G'uiˬsha mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e shawˍ ve laˇ. Chi beuꞈ kaꞈ shawˍ sheˍ laˇ. G'uiˬsha mawˇ laˇ awˬ k'aw lawˉ teˇ moˍ chi beuꞈ shawˍ sheˍ laˇ. Shawˍ sheˍ ve mehˍ. Maˇ pa mehˍ dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui na g'a ve chi hk'e mehˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ peˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ tehˬ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ oˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˇ teˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ chi pun ceh G'uiˬsha hk'awꞈ ve chi maˍ te k'oˆ chi, yawˇ haꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve, yawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha te maw piˇ ve teˇ maˬ awˬ hoꞈ ha ceh mehˍ chi. Hk'e ve k'o G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma loˍ le, nawˬ maˇ loˍ laˇ? Maˇ loˍ. Nyi k'o aˬ htoꞈ ma yawˇ piˇ-oˬ chi teˇ maˬ tawˆ la ve. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a ve chi hk'e mehˍ. Teˇ chi pun teˇ pun ceh G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ la k'o ngaˬ hui kaꞈ nyi awˬ moˍ teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ maˬ ceh kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ chi G'uiˬsha taˇ ve te la k'o ngaˬ hui loˍ ve te kuiˬ te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te awˬ baˬ hpawˇ tawˆ ve maˇ k'oˆ, chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, lawꞈ chehˇ lawˬ k'oˆ ve chi yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aˬ teˇ maˬ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun awˬ hkuiˉ puiˍ te g'a ve chi lawꞈ ve mehˍ, nawˬ awˬ pon lawꞈ jaˇ mehˍ. Leh chi beuꞈ ngaˬ htaˇ miˬguiˬ ca chaꞈ nyi k'o, ceuˇ caˬ yaˇ 25 g'aˇ maˇ k'oˆ 30 g'aˇ lehˬ, teˇ chi pun taˇ laˇ k'o lehˬ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hu g'a ve ceˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi hk'e mehˍ. Teˇ chi pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ nyi. Yaꞈ hk'aˇ chi ma taˇ jehˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve te nyi. Awˬ lawn k'o, teˇ chi pun te ve chi lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha dawˇ nawˇ leh yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon uiˍ ve hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ laˇ g'a chi hk'e k'oˆ ve cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ peˍ htaˇ ceh yehˇ ve awˬ liˇ, Liꞈ hpu awˬ shinˉ maˇ yehˇ-oˬ, hk'aˇ nyi mehˍ ceh henˇ maˇ heˆ ve le. Cawˬ k'aw lo hk'a dehꞈ g'aw nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maꞈhtehˍ 23 awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ chaw hui maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh hk'e mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui lehˬ iˍ hkiˇ hawˉ loˍ leh g'aˆ shaw-e teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun yuˬ leh taˇ piˇ ve htawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ hteˇ lehˍ cawˇ lehˍ te ve, ha k'aˉ ve leh yonˍ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ te lawˬ. Hk'aˬ te te mehˍ chi naˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ceh teˇ chi pun te biˇ leh, yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ chi awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ haꞈ ve pehnˇ ve ga daꞈ ve chi teˇ maˬ maˇ te ve chi shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Te cawˇ ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui g'a te cawˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ ca nyi k'o chi teˇ chi pun chiˇ baˬ ve maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi nawˬ hui te chehˇ ve daꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu taˇ chiˇ baˬ. Oˇ ve kaꞈ te cawˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi hteˇ ve cawˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shaˉ ve ha k'aˉ puiˉ ve chi kaꞈ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ chi pun nawˬ awˬ pon ceh teˇ pawˆ chi hk'aw ca vuiˬ kaꞈ g'aˆ shu hk'a gaˬ g'a taˇ ve chi awˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ pon teˇ te leh nyi awˬ viˉ awˬ nyi nyi cha leh maˇ haꞈ ve ceh taˇ te k'oˆ ve, chi htaꞈ ca k'awꞈ g'aw nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ chi hpu maˇ te-o tehꞈ Yeˍsuˆ tawˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi g'a na g'a ve mehˬ. Chi htaꞈ tehꞈ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ ve laiˉ g'aˇ Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ chi hpu maˇ yehˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve a, tcuh yaˇ Liꞈ hpu bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, ceˇ caˬ laiˉ maˬ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ chi hpu taˇ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn leh k'oˆ k'o, g'a na g'a cawˇ ve chi hk'e mehˬ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo taˇ ve k'oˆ ve yawˇ hui pa haˉ maˇ cawˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ pawˆ teˇ daꞈ kehˬ ve awˬ hpu yaꞈ la ve maˇ laˇ. Oˇ ve tcuh yaˇ teˇ ka naˇ hiˉ hk'awꞈ nawˉ tcuh yaˇ nyi awˬ hpu laˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hpu biˇ ve hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ te leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve kaꞈ loˍ ve hk'a peu-eˬ oˇ g'awˆ hpoˆ laˇ leh, hk'a peu-eˬ nyi chi pa taw piˇ ve chi teˇ chi pawehˇ taˍ ve laˇ. Awˬ leuˉ k'ai ve mehˬ. Awˬ leuˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, piˇ hpawˇ k'o awˬ lawn teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'aˉ maˇ taw ve hpehꞈ Liꞈ hpu awˬ shiˉ hk'aw yoˬ a. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve, liꞈ bvuhꞈ ve teˇ ceuˬ caˬ le le bvuhꞈ ve chi maˇ oˬ ve chi yawˇ hui awˬ lawn shiˍ tuˬ maˇ heˆ k'o te kuiˬ te cawˇ maˇ te g'a htaˇ, maˇ oˬ ve awˬ lawn oˇ teˇ maˬ na g'a tuˬ ceh bvuhꞈ ve mehˬ Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw awˬ lawn chi awˬ peˍ awˬ lawn kaꞈ daꞈ jaˇ k'o nyi te g'a chehˇ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ, oˇ hk'e ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ shiˉ k'oˆ a ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui na g'a ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ G'uiˬsha taˇ ve chi ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve lehˬ, hk'aˬ ma le k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ chi pun ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ e jaˇ ve ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo e jaˇ ve taˇ ve G'uiˬsha mawˇ leh G'uiˬsha taˍ uiˍ taˍ yawˆ yan ve taˇ ve lehˬ, teˇ chi pun taˍ ve daꞈ jaˇ. Chi teˇ maˬ teˇ awˬ liˇ nyiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ geh bon yehˬ chi chi ma ve haꞈ shaˉ g'a tuˬ G'uiˬsha kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ ceuˬ yehˇ g'a lawꞈ tuˬ k'o, teˇ chi pun taˍ ve daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˬ. Nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ tawˇ hkawˇ yaꞈ ve teˇ maˬ nyi ci gaˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve tawˇ naˉ ve shehˆ k'awˇ, nawˬ hui mawˇ jehˬ leh awˉ lawˉ awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Mawˇ jehˬ maˇ cawˬ le. Chi hk'e mawˇ jehˬ chi ce ve Liꞈ hpu k'oˆ ve le, nawˬ ve mawˇ jehˬ leh nawˬ awˉ lawˉ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ mehˬ. K'oˆ gaˇ ve chi nawˬ poˬ aˉ ve awˬ yanˇ g'a ve aꞈ leh chi beuꞈ te g'a chehˇ ve teˇ ha pa laˇ, chi teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ laˇ, g'a ve chi hk'a peu-eˬ chi aꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve g'a taˍ uiˍ ve k'oˆ ve chi. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aˇ mehˬ. Hpu shi taˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chi, hpu shi mawˇ jehˬ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a piˇ ve mehˬ. Chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a ve nyi, Liꞈ hpu awˬ k'oˆ ve, taˇ ve k'oˆ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma g'a taˇ cawˇ le k'oˆ k'o, e jaˇ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve ngaˬ ceˇ cawˬ kaꞈ le, teˇ chi pun taˍ ve chi teˇ maˬ lehˬ te kaꞈ te sha jaˇ leh le, leh Liꞈ hpu awˬ peˍ kaꞈ cawˇ jaˇ leh G'uiˬsha mawˇ tehꞈ k'oˆ leh hk'e te awˬ hk'aˇ hk'e te piˇ ve teˇ maˬ co caˇ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ taˍ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ chi pun G'uiˬsha piˇ ve awˬ hk'aw lo taˍ nyi leh k'awˇ chi pun haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ le, yehˇ ve k'awˇ chi pun k'awꞈ cawˬ chehˇ. Naˍ baˆ nyiˇ nyi leh ngaˬ hui chaw hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a taˇ cawˇ ve, g'a taˇ ve k'o yaꞈ shu teˇ maˬ kaꞈ g'a dawˇ g'a ve yoˬ. Taˇ ve chi meh G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve mehˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve leh ngaˬ hui taˇ ve. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ ve cawˬ, Maˍlaˍhkiˆ k'o, taˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ ma hk'aˬ ma piˇ la tuˬ oˇ ve kaꞈ cawˇ jaˇ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve, nawˬ maˇ taˇ k'o G'uiˬsha bon maˇ naꞈ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ cawˬ leh taˇ te. G'uiˬsha shiˍ jaˇ. Nawˬ hk'awꞈ ma g'a keunˍ ve, nawˬ hk'awꞈ ma loˍ ve G'uiˬsha shiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ha k'a te leh peˆ, ha lehˬ leh peˆ, G'uiˬsha bon leh peˆ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo leh hk'awꞈ ma G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yawˇ shiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, i jaˇ-oˬ ve ngaˬ hui taˇ ve le, awˬ hkuiˉ puiˍ daꞈ teˇ chi pun k'o ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo g'a taˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve hk'e k'o, teˇ chi pun awˬ leuˉ hk'aˬ hk'e te-oˬ. Chi kaꞈ ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law laiˉ kaꞈ k'o, maˇ oˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu k'o, teˇ chi pun chi G'uiˬsha kanˉ te paˍ bon yehˬ hk'aw ve aꞈ ceh yehˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaꞈ k'o, teˇ chi pun chi hk'a peu-eˬ ceh laiˉ kaꞈ k'awꞈ pehˬ leh yehˇ ve. Yaꞈ paˉ pa cawˬ G'uiˬsha hk'aw yehˇ k'o hteˇ k'oˆ k'o le, nyi a taꞈ sheˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve ca dawˇ nyi k'o, teˇ chi pun chi G'uiˬsha kanˉ te ve chaw g'a caˇ lawꞈ hk'a gaˬ g'a piˇ cawˇ ve chi teˇ maˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ chi pun aꞈ teˇ taˍ leh laiˉ kaꞈ hk'e te pehˇ yehˇ laˇ k'o, chi G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ. Caˇ maˇ lawꞈ k'o, chaw kanˉ te tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Oˇ hk'e te ve bon yehˬ maˇ jaˇ mehˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ k'o chi hk'e te, ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ ve Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw lo bon yehˬ haˍ g'awˇ ve mehˬ. Bon yehˬ kaꞈ i jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ ca lawꞈ taˍ. Chi pa taw chi hk'e te ve, teˇ naꞈ kaꞈ bon lawˬ leh leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ miˇ ma ca ve ngaˬ liꞈ hpu yaˇ maˇ ca mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kanˉ te leh le, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ yoˬ. Kanˉ te ve hk'aw ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ oˇ hk'e haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ piˇ leh k'oˆ leh bon lawˬ ve, ngaˬ ma oˇ hk'e ve mehˍ. Chi pa taw yawˇ liꞈ maˍ ve laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'oˆ le, oˇ hk'e g'a ve chi ngaˬ G'uiˬsha kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ yehˬ nyi aꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, loˍ ve yehˬ k'a hk'aw yawˇ hkanˍ ve mehˍ. Teˇ maˬ hk'e te ngaˬ k'o g'oˇ tcuhˍ g'aˇ sheˍ oˇ hk'e te g'a ve. Oˇ hk'e maˇ k'o haˍ chi beuꞈ awˬ cawˇ yaˇ leh chi kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ hk'aˇ g'aw leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ leh dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ teˇ chi biˇ la tuˬ ce, oˇ hk'e te ve. Chi pa taw ceuˇ caˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi, lawˬ hk'aˇ lawˬ lawˬ g'a nyi piˇ ve mehˍ. Leh teˇ chi pun ceh maˇ heˆ, nyi leh k'o oˇ kaꞈ maˇ lawˬ law k'o k'awꞈ htehˍ piˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o nyi aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ laˇ loˍ ve cawˬ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ taˇ veuˬ hpu piˇ mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuˬ chi yawˇ maˇ dawˇ cawˇ la ve, yawˇ maˇ hawˍ la ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ nehˉ cawˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ piˇ hk'aˇ kaꞈ g'a shiˍ ve. Laiˉ g'aˇ chi hk'e te laˇ ve yaˇ nehˬ htaˇ k'o, oˇ bon maˍ k'oˆ htaˇ k'o neˇ htaiˇ tiˉ cehˇ ve aꞈ. Teˇ g'aˇ chi hk'e aˉ poꞈ chi hk'e piˇ laˇ, oˇ mui law law hk'aˬ htaˆ leh ngaˬ piˇ a ve chi veuꞈ tuˬ ve hk'e te k'oˆ law. Oˇ, maˇ veuꞈ la mawˬ k'oˆ k'o awˬ lawn te ve mehˍ cawˬ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ la ve. Ngaˬ piˇ ve hk'aˬ htaˆ deh tuˬ le, shu piˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ veuꞈ mawˬ k'o teˇ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ k'o maˇ ca dawˇ cawˇ taˉ awˬ yawˇ ve awˬ ha chi maˇ te a laˇ ve awˬ ca maˇ ca veuꞈ. Eˇ hk'e taˇ te piˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw piˇ ve kaꞈ piˇ k'o ha lehˬ leh piˇ k'ai. Eˇ hk'e g'a te ve. Chi pa taw teˇ chi pun ceh maˇ hpehꞈ maˇ te leh awˬ leuˉ te k'o g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ leh ha lehˬ leh piˇ k'ai g'a nyi shaˉ ve. Leh teˇ chi pun ceh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve hk'aw lo leuˉ leh htehꞈ k'ai kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ bon yehˬ ve teˇ chi pun yehˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha kanˉ te paˍ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a nyi g'a tuˬ coˇ caˇ. Hk'a dehꞈ k'o Liꞈ hpu kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ceˇ Pawˇluꞈ baˬ ve le, awˬ shinˉ teˇ shinˉ le le awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ yawˇ taˆ taˆ cawˬ ve chi, oˇ htaˇ Ceˇ Pawˇluꞈ chi awˬ ceh hk'e te ve mehˍ. Yawˇ hpu shaw ve chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ hui haˍ g'awˇ jaˇ piˇ ve k'oˆ ma. Chi pa taw teˇ kaꞈ kaꞈ k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ taˇ gaˇ k'o shawˍ hpuˇ aꞈ k'o naˇ hpu taˇ gaˇ k'o teˇ naꞈ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ceh dawˇ leh shawˍ hpuˇ aꞈ k'oˆ leh k'oˆ leh, oˇ yawˇ gaˬ la k'o chi teˇ hpu yuˬ k'ai leh oˇ awˬ viˉ awˬ nyi piˇ tuˬ ve, oˇ hk'e te ve. Chi kaꞈ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi hk'e te ngaˬ hui hawˍ ve k'oˆ le, cawˬ sehˉ k'oˆ k'o teˇ shinˉ le le, teˇ ha pa le laˇ maˇ heˆ k'o nyiˇ shehˆ ha pa laˇ ngaˬ hui g'a ca g'a ve aꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ nyi g'a yaꞈ nyi g'a kaꞈ taˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw k'o teˇ online le chi bank account kaꞈ piˇ a ve yaꞈ cawˬ mui hteˇ k'aw cawˬ beuˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ taˇ hpehꞈ ve nyi chi awˉ naˍ le ve aˬ hk'e te a piˇ ve leh teˇ shinˉ le teˇ shinˉ le hk'e te k'oˆ piˇ ve hk'aw ma hk'aw ma taˇ gaˬ leh le. Chi kaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha taˇ cawˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o taˇ lawˬ. Haˆ taˆ, haˆ g'a, haˆ taˆ leh haˆ peuˬ e piˇ. Haꞈ shaˉ ve chi haꞈ jaˇ mehˍ, teˇ hkui maˇ heˆ ve yehˇ la ve mehˍ nawˬ. Chi pa taw haˆ haˆ g'a piˇ k'ai ve daꞈ jaˇ le. Awˬ leh teˇ maˬ nyi hk'aˬ kaꞈ taˇ cawˇ le. Chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve hk'aˬ kaꞈ taˇ cawˇ le. Hpu shi taˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh k'o leh te hk'aˇ ca nyi k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ ceˇ caˬ awˬ g'a taˇ ve mehˍ. Ngaˬ ceˇ caˬ awˬ g'a taˇ ve. Oˇ baˬ hpawˇ taˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ leh ceˇ caˬ yaˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ-o. Ngaˬ ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ leh oˇ taˇ piˇ tehꞈ ceˇ caˬ awˬ meh pfuhˇ piˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o piˇ hpawˇ k'o teˇ pawˆ teˇ hteˇ te laˇ ve chi haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ kawˆ ve leh k'o hk'e leh haꞈ yuˬ paˍ kaꞈ cheˇ k'ai la ve. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ caˬ awˬ meh te ve chi aꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyi a sheˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve, shu nawˬ aꞈ nyi g'a tuˬ nawˬ aꞈ chiˇ mvuh tuˬ taˇ dawˇ lawˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ dawˇ lawˬ. Chi taw piˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ kaꞈ le k'o ngaˬ hui bon yaˇ lehˬ le teˇ chi pun cawˬ kaꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e gaˇ ve hk'aˬ hk'e tawˆ e gaˇ k'o nyi laiˉ pawˆ k'o shu aꞈ ga piˇ gaˇ k'o kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ tiꞈ aꞈ kehˉ k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aˇ ceh ceuˇ caˬ hpanˍ ve aꞈ hk'e te piˇ k'ai ve bon yaˇ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ bvuhꞈ laˇ ve cawˬ ve, chi teˇ g'aˇ awˬ pon ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ mehˍ, awˬ meh maˇ tawˆ, yaꞈ hk'aˇ ceuˇ caˬ awˬ meh hpu taˇ laˇ ve k'oˆ leh caˇ laˇ te keu aˉ leh yawˇ htaꞈ hteˇ yuˬ piˇ ve. Chi teˇ g'aˇ k'o oˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve Youth for Christ le yawˇ awˬ moˍ k'awꞈ k'o hk'e te piˇ k'ai ve bon yehˬ awˬ ta te ve. Chi pa taw chi hk'e te laˇ k'o daꞈ jaˇ la. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le ngaˬ hui g'a taˇ keu lehˬ, a shu yawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˍ leh oˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ e k'o nyi bon kanˉ awˬ moˍ ngaˬ hui leh chaw kaꞈ awˬ ta te awˬ bon yehˬ awˬ taˆ e ve hpehꞈ ve yaꞈ. Bon yehˬ awˬ meh cawˬ cehˇ k'o, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui awˬ meh awˬ moˍ g'a htaˇ g'aˇ hteꞈ daꞈ tuˬ. Chi pa taw taˇ ve k'o bon yehˬ hpanˍ ve tehꞈ le ngaˬ hui loˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ kaꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te teˇ taˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ taˇ leh hpanˍ ve lehˬ, ponˬ taˉ ve leh chi beuꞈ awˬ hk'aˇ ca nyi k'o daꞈ jaˇ law tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ nawˬ hteˇ te laˇ k'o nawˬ mehˆ hpfuhˇ bon uiˍ ve te laˇ ve mehˍ. Leh yawˇ ve dawˇ hk'aˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ kaꞈ pa ve nawˬ aꞈ le awˬ lawn k'o hpu chi kanˇ paˆ kaꞈ laˬ ve mehˍ. Piˇ maˇ k'o le awˬ hawˉ teˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e le bon yehˬ awˬ meh te leh piˇ k'o, teˇ g'aˇ le haꞈ yuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ leh le bon yehˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha bon kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve. Chi pa taw piˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o le, teˇ kuiˬ leh awˬ te lehˬ bon yehˬ yoˬ mehˍ.